Azul fell-awen, anṣuf yis-wen s aniwel n Sisi. Ssarameɣ bxir i tellam irkel. Ass-agi wwiɣ-awen-d yiwen n lgaṭu ur nettewwa ara. Wagi d isufar n lgaṭu, mbeɛd ad awen-d-iniɣ fell-asen. Ad nezwir daki s les truffes, des boulettes akka n ccikula. Ad tent-serseɣ ad ismiḍent dahi. Ad teḥwiǧem daki 350 gram n ccikula, ad trapim i wakken ad tefsi belxef. Ad teḥwiǧem daɣen daki, xedmeɣ-d 100 millilitre uyefk, tayeḍ n zzit. Ad tent-id-sseḥmuɣ, ilaq ad rɣent, i wakken ad tefsi belxef ccikula, i wakken daɣen ma tuqmeḍ ayen irɣan, ad testériliser ccikula-nni, ad teṭṭef ma tuqmeḍ ayen irɣan. Waki xedmeɣ-d zzit-agi akk d uyefk i widen ur nesɛi ara la crème liquide. Ma yella tesɛiḍ la crème liquide, uqem 200 millilitres. Teẓram la crème liquide acu i yellan deg-s? Yella uyefk, tella zzit. Voilà. Ça veut dire, uqmeɣ nnefs d zzit, nnefs d ayefk. Ad ten-id-sseḥmuɣ tura alma rɣan. Ad smireɣ ɣef ccikula-agi. Atan tura serɣeɣ-d ayefk-nni yakk d zzit. Ad d-uqmeɣ cwiṭaḥ akka n lemleḥ yakk d tijɣelt n wudi. Ad s-d-rnuɣ ayefk-nni d zzit. Voilà. Tura terwiɣ akka arma tefsi ccikula. Acuɣer i d-zwareɣ deg-s akkaki? Parce que ilaq ad ters deg frigidaire 4 swayat. Tusma bac ad tejmed. Bac ad nuqem les truffes. Les truffes-agi des boulettes n ccikula. Ad tent-nuqem des paillettes au chocolat daɣen. Voilà. Mi tefsi akk akka mliḥ. Atan tura ma yella trapim ccikula, belxef ad tefsi. Ma yella tebḍamt d imurṣuyen imecṭuḥen, ad twar. Atah. Belxef ad tefsi. Waki d udi, yaki li ifettin s leɛqel. Mais le chocolat, akken i s-smareɣ kan ayen yerɣan, atan yefsi. Twalamt. Tura akka ad teǧǧeɣ deg frigidaire ad tismiḍ, ad teqqim dahi azal akka. Ama teṭṭef iman-is, 4 swayat normalement ad teqqim. Akka. Mbeɛd ad uɣaleɣ ɣer lgaṭu. Tura ad uɣaleɣ ɣer lgaṭu. Teḥwiǧem daki, nekk xedmeɣ daki sin kisan n lgaṭu sec, yeqquren akka, biscuit-nni la yettnuzun, Bimo, neɣ amudal i d awen-ihwan, xedmet-t. U la quantité nekk xedmeɣ sin kisan, ḥwaǧeɣ aṭas. Kunwi mi ihwa-yawen, uqmet nnefs la quantité, parce que ad ittak. Ad teḥwiǧem daki daɣen, akka aql-i uqmeɣ sin kisan, la feuilletine, la tettnuzu, bṣaḥ nekkini ad tt-xedmeɣ deg uxxam. Atan ad wen-serseɣ le lien-nni-ines amek i tt-xedmeɣ. Deg uxxam i tt-xedmeɣ, voilà. Ad teḥwiǧem sin kisan daɣen, la feuilletine. Ad teḥwiǧem daki sin kisan daɣen n lǧuz. Ma tebɣam lǧuz, ma tebɣam kawkaw. Lǧuz kan ussan akka atan ur ɣlay ara aṭas, aṭas am zik. Sennifeɣ xedmeɣ yes, atan ddmeɣ-d sin kisan. Daki, ad wen-d-mleɣ daɣen, ad teḥwiǧem daɣen sin kisan n kunafa-yaki, takka attan tezza. Uɣen-iyi-tt-id akka mi ceggaɣ. Donc, la tettnuzu qṭayef tirqaqin akkaki, llant tid n unzara, tid s axxam, ad tent-tezzuḍ di kuca. Mbeɛd ad tessefruriḍ yakul. Ma yella d taki i d-uɣen, ad tent-tewjed. Ad sxedmeɣ daɣen seks sin kisan. Donc, attan kunafa isem-is. Akka. Ad iffeɣ yettgermic yakul lgaṭu-yaki, yelha. Ad d-uqmeɣ daki sin kisan. Les mêmes quantités am wiyaḍ-agi yakk. Ata. Akka. Ad rwiɣ tura yakk isufar-agi. Akka. Sefsiɣ-d daki rebɛa tzuɣlin wudi. Ad d-rnuɣ ɣas rebɛa tzuɣlin Maxon-agi. Kenwi sxedmet lmarka i wen-yehwan. L'essentiel d ccikula-agi à tartiner, ad tuqmem. Ad d-yas i wakken ad d-yas d aleqqaq. Tis tlata. Tis rebɛa. Akka. Voilà. Ad rwiɣ kullec akka s ufus-iw. Acu ad s-ternum i wakken daɣen ad yellexs, mélange akka ad yellexs mliḥ mliḥ. Ad s-ternum crème caramel, neɣ lait concentré, ayen i d awen-yehwan, ayen i tesɛam deg uxxam. Nekk atan ssewweɣ la crème caramel. Ad wen-serseɣ le lien-nni-ines ddaw la vidéo. Akka. Voilà. Ittusemma tesselxas ma teṭṭef iman-is. Voilà, s ccikula-yaki, akked la crème. Bɣiɣ ad s-d-rnuɣ ciṭuḥ lait concentré daɣen. Ad tafem une seule vidéo i xedmeɣ deg-s. Le lait concentré akked crème caramel. Iwakken ad yesɛu un bon goût. Ruḥ ad d-rnuɣ le lait concentré. Ata. Iḍelli i t-xedmeɣ. Ttusemma pour mélanger le goût. Voilà, ad s-d-uqmeɣ snat tzuɣlin. Akka, mulac, akken i d awen-nniɣ, ama yeṭṭef iman-is kan unexluḍ-agi yuɣal d aleqqaq. Ad tesselxasem yakk s les liquides-agi. Ama yuɣal d aleqqaq. Tura ad s-d-rnuɣ le caramel-agi, mazal-it. Atan tura yellexs-iyi yakk. Ilaq ma ad teslexsem, ad tesxedmem akka, ad tafem yellexs, yejmeɛ. Yejmeɛ iman-is yakk. Ṣafi yewjed. Tura atan ddmeɣ-d le moule i ilaqen. Atan. Tid-nni i yeflan daki. Ccɣel kɛikɛat. Ad teddmem akka. Ad tformim daki. Ilaq ad tseggmem mliḥ parce que ma ad tt-id-tekkseḍ akkaki, ad as-ternuḍ le glaçage i wakken ur tettawiǧ ara. Ilaq ad teskecmeḍ mliḥ iran-agi, ad ṣeggmen iman-nsen, bac ur ttawin ara défaut. Voilà. Akka. Voilà, akkaki yakk ad tṣeggmem. Akken i d awen-nniɣ, arekti ilaq ad teslexsem mliḥ, ad d-yas d aleqqaq, axaṭer les ingrédients i yellan deg-s yakk ad cerrben mbeɛd ma ṭṭfen iman-nsen deg frigidaire. Voilà. Akkaki, mbeɛd deg ufrijidar ara rsent. Atan ma ad tt-id-tekksem akka. Ma teṭṭef iman-is, ha? Iwakken ur tessawi ara les défauts, awaǧ-nni irkel. En même temps, deg ufrijidar, ad yesbek wudi, le chocolat-nni yuqma, kullec ad yeṭṭef iman-is. Voilà. Akka akka ad tent-ččareɣ tura irkel, ad tent-serseɣ deg ufrigu, mbeɛd ad d-uɣaleɣ ɣer-wen. Tura aql-i wwḍeɣ-d à le glaçage. Râpiɣ-d daki 500 grammes n ccikula tamellalt yakk tberkant, bac ad uqmeɣ le glaçage. Ad t-serseɣ f ṭṭawat n waman irɣan. Aman irɣan-nni ur ilaq ara ad ḍsen taqedduḥt-agi, neɣ muc ad teḥreq ccikula-agi. Wa neqqim ad tt-nregwi sans arrêt, iwakken ur tḥerreq ara. Atan amek tuqmem aman, ur tettčaččar ara ṭṭawat aṭas. S lefwar kan, s iraggun kan, ad tefsi, d iraggun kan. Wa tt-ǧǧeɣ ad tefsi. Tura am ccikula, tebɣam taberkant, tebɣam tin uyefk, akken i wen-ihwa. Ccikula i d awen-ihwan. Nekk semlaleɣ taberkant yakk tmellalt i wakken ad yi-d-fken une couleur claire. Tura attan tefsi, tefsi ccikula-agi. Ad s-d-uqmeɣ yiwet n tejɣelt n zzit akkaki, iwakken ad tebriyi. La brillance ad tefk i lgaṭu. Terwiḍ mliḥ akka, akka tekcem deg-s. Ad as-senseɣ afornu. Atan tura ilaq ccikula akka ad teǧǧem kan deg waman-agi, iwakken ur tettɣar ara. Akka akka teqqim kan. Atan kkseɣ-tent-id seg congélateur. Atan twalam amek ad d-ikkes. Ata. Ad tent-serseɣ sufella n snat n tferciḍin akka. Ad tent-ssudmeɣ. Akka, i tessudmem akka, ad tt-id-tsersem daki sufella n papier, un papier cuisson. Akka akka ad tkemmlem irkel tiḥebbuyin-agi. Atan tura les truffes-nni semmḍit, ǧǧiɣ-tent deg frigidaire. Tura ilaq ad neddem kul yiwet, ad tt-nebren akka, ilaq ad tsal 10 les grammes. Axaṭer muc ad ɣumment, ad tɣum yakk, ad tɣum yakk la truffe, atta. Ad tt-nebren akka. Ad tt-ḍeggreɣ di noix de coco. Heggaɣ-d daɣen pistache. Akka. Akka bac ad ilint kif kif-nsent, ma tent-twezneḍ. Voilà, akka. Tura ad ddmeɣ tura yiwet. Attan yiwet. Akka akka ad tt-id-tsersem sufella. Voilà. Tagi, pistache. Tagi noix de coco. Tura les truffes-agi, s wayen i wen-ihwan, ad ten-tuqmem, ad tuqmem akka sufella, enrobé sufella. Tebɣam kawkaw yeẓḍen, tebɣam lluz, lǧuz, ayen i wen-ihwan, ayen i tesɛam deg uxxam daɣen. Tura atan ad wen-d-zikneɣ yiwen umudel nniḍen. Dagi sefsiɣ ccikula tamellalt. Rniɣ-as, ḍeggreɣ-as cwiṭaḥ n lǧuz. Mbeɛd xedmeɣ-tent akka, atan twalam amek i d-ffɣent. Dagi daɣen, c'est chocolat. Xelḍeɣ-as lǧuz. Ccɣel yeffeɣ-d am Ferrero. Voilà. Atan bḍiɣ-awen-d yiwet. Ssarameɣ ad terḍem la recette-agi. Ma teɛǧeb-iken la vidéo, serset-iyi les commentaires ddaw-as. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.